Бүгүн анньытата 30 сылын ыытыллар буолла дии. Баҕа санаам олох мечта. Эмиэ үс, үс хатыҥҥа киирсэр. 16 месте уже тохпу. Эккертарга ыарахан 12 киһи отах. Ту атмосфераны чиздыхым баран. Ти Париж син атмосфераны билин бу билин. Мин бэйэбин төһө күүстээхпин билээр буолуо да. Бэйэбин маннык ааппын хуобун хааллараары. Чахын ялаҥа барбыккын дии. Аа, хынньана. Быччын күһүн духовный күүс кыайара. Дыгын хаҕа курдук таһымнаах күрэх буолла, ааттаах суоллаах. Туох баар үстээх. Дыгын оонньууларын курдук улахан тэрээһини ыытарга сүрдээх улахан үлэ ыытыллар. Ол эбэтэр кистээбэккэ диэн эттэххэ, спонсору көрдөһөн, партнердары булуу. Хас сылын ахсын куорат администрацията Дыгын оонньуута үрдүк таһымҥа ыытылыннын диэн кини кыһаллар. Ол эбэтэр спортсменнарга бириистэрэ уонна суперприз быйыл 3 мөлүйүөн солкуобай. Ону түгэнэн туһанаммын тус бэйэм уонна хуртааччыларым аатыттан Дыгын оонньуутун тэрийэр спонсордарга барҕа махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Улахан махтал. Бастакыннан ким кэллиний диэн ыйытар буоллахха, Николай Обоев кэлбит. Ньурба хотойо кимиэхэ ыдьа кэллиҥ, Коля? Артемҥа. Уонда уол бастакыннан кэллэ, хайа турукпут хайдаҕай кылгастык кэпсээ. Барыгытын ыһыаҕынан эҕэрдэлиибин. Турук Үһүс кыттыын. Туох барыта? Туох баар үһүстээх. Ити Артем Дьяконов 12-ни уонна аһыты кэллэ диэн фиксируйдуохха сөп. Типа за три часа до игр. Күөх муннуктан Валерий Никаноров. Хайа кэлэн броньнаан бистиэтти миэстэни. Дьаалым дии. Миэстэ үчүг. Мантан киһи күүстэниэн наада буолуо. Оннук аа. Налай тэһэдьи ханана. Дебы мустан эрэллэр олоттар. Леха көрөр бу диэки. Леха. Леха. Хайа турук хайдагай? Хайдах кытынныҥ тоҕус томторго? Кыра улахан баппан да болар. Форс-мажор буолбута. Аха. Чэй игра бары. Очона билин раниларгын салбанан баран да. Ыарахан да астым. Манна эрэ кыттаары баҕа улахан буолар кэлбит. Ким көмөлөһөр бүгүн эйиэхэ? Элбэхтэр. Болу дьадарда. Эй! Владислав Алексеев, эҕэрдэ. Кай Влад, кимиэгэ дьэ кэллиҥ бүгүн? Яков Дмитриев, как всегда. Как всегда. Билэмни жакай шук бай. Кэлэн эмин дьон хаатын истиэм мо дьоно ситен аабын. Хасы кэлэр бит финал көрө. Барта өйдөрө ханаалары барта дыгын бу хоу хай мо бака шук бай. Погода шук бай. Наха ти бота. Наха хүрүм бу бота. Ото ми Тэҥҥэ буллун, травмата боллун, Ди. бырааһынньыгынан. Оннук. Владиктан нарылар эпин дии. Подсознательно Макс просто Эй, кылгас интервью. Настроение хайдаҕай? Аа, өрүн тунах ыйахтарына эҕэрдэлиибин. Ыалдьыта баа кэлбиттэр. Оннук эбит аа. Өйдөөх эҥээрэллэр эбит, туохтааны оһоҕойго өйдөөх элбэх киһи киирдэ. Ол кэнниттэн билигин сотору Дыгын оонньуутун аһыллыыта буолуоҕа. Дыгын оонньуута 30 сылын ыытыллар буоллаҕа дии. Ол балаһан тухары тохтоло суох үрдэ үрдэ үрдүк күүрүүлээхтик дьон-сэргэ үрдээн сэҥээрэн мустан бэйэлэрин боотурдарыгар кыайыыны баҕаран тэ улуус улууһунан, нэһилиэк нэһилиэгинэн, аймах аймаҕынан барыта киирэллэр. Боотурдар бэйэлэрин эрэ тустарар буолбакка эрэ бу төрөппүттэрин туһугар, аймахтарын туһугар урукку улуу өбүгэлэрбит этэн ыыппыт киһилэрэ күнэ таххыбытыгар кыайыахтаах. Аны билигин 16 боотур киирсиэҕэ уонна онтон күнэ тахсыбыт киһи уонна өбүгэлэрэ чугас сылдьар киһи уонна өбүгэлэригэр уонна һиэри-туому тутуһар киһи кыайыаҕа быччын киһиэхэ барыта баар буолла диэн күүс-күдэх баара үчүгэй буолла Уларый бөҕө буолла дии быйыл. Ол гынан баран буллаана ти биһиэнэ буллаана сиэр-туом өттүнэн үрдээх ыраах илдьэбит ити быччын күүһүн духовный күүс кыайара. Оо, ону барыта аан дойду барыта билэллэр. Быйыл уларыйыыта диэн буоллаҕына, 16 киһи кыттар, 16 боотур кыттар. Рейтинговай күрэхтэһии буолла, онно талылла. 16 киирбит боотурдар киирэллэр. Кэбээйиттэн үс боотур баара киһини үөрдэр. Тэҥ, тэҥ боотурдар, 5-6 тэҥ боотур баар, олор ким кыайарын билии. Бу киһи кыайа диэн киһи этэр, этэр өйдөөх күчүмэҕэй буолара буолуо. Эрэ дэхси барытын, дьарыктарын барытын иһиппит буоллахтарына, таас көтөгүтүгэр дылы ылайбакка кэлбит киһи кыайар. Онтон Уонна өй санаа өттө буоллаҕына, уйулҕа өттө буоллаҕына барыларыгар баар курдук. Уонна призовой 3 миллион буолла уонна УАЗ А то призовой призовойынан, өптө призовойга үрдээн дьоннор хуу-ха дииллэр гынан буолла ити туга дигинэн аймахха, нэһилиэккэ, улууска ити аата үрдэ улаханнык турар эбит. Дыгын айытын кыайыылааҕа диэн туох диэн ытык киһинэн иин ааҕыллыан сөп. Уонна былыргы өттүгэр буоллаҕына улахан күрэхтэһиигэ, улахан күөн көрсүүгэ кыайбыт киһини тыл этиттэрэллэр эбит эптэ. Тыл этиттэрэллэр эбит уонна ол тыл эппитэ барыта туолар диэн өйдөөх санаалаах буолаллар эбит. Уйаһаҥҥа ыйылар этиттэрэллэр диэн өйдөөх санаалаах буолаллар эбит өбүгэлэрбит. Эптэ. Ол итэҕэллэригэр баар эбит. Уонна ол бу кыайыылаах Боотур кыайбыта бу сылга барыта туолар диэн өйдөөхтөр эбит. Ол иһин кинини аҥарда атыыллар, тыл этиттэрэ атыыллар. Дьэ, махталлары, махталлары. Бүгүн бастакы күнүнэн Эйигини эмиэ барыгытын андылыбын. Төрт, биэс, алта, сэттэ, тоҕус томторго миэстэлэстибит диэн баран ыһыктыныы уһуктаахпыт. Салгыы баран иһэбит дьолу. Эһиил Дыгын! Киирсиэ. Альфа мебель. Чемпионнар мебеллэрэ. Эҕэрдэ бырааһынньыгынан Денис кэллэ. Чахырасы. Ишка. Денис кэпсэ. Дыгыны бастакын көрө кэллиҥ да? Бастакы вживую, наконец-то. Наар иэнин көрөр. Хайдаҕай турук? Еще оһуой бу. Оһуой, боевой. Кимиэхэ ыдьаҕан? Кимиэхэ ыдьабын диye. Николай Матананов. Тоҕо киниэхэ ыдьаҕан? Самый, самый хастаах по. Минг тасты почти. Оли нарикки сүһү сүн диye курдук. Постоянно надо быйыл. Еще ол. Баран эрэр диye курдук. Самый уже хастаах булай. Дьолус кэпсэ былырыҥҥы кэннэ чемпион буолбутун кэннэ билигин хайыы кэллиҥ кимиэхэ ыдьа кэллиҥ дуу манна түһүлгэҕэ ыҥыраллар А бу түһүлгэҕэ ыҥырыллан кэллим. Туохтар кыайыылаахтар диэн киириэхтээхпит. Ол онно ыҥырыллан кэлбитим. А так оттолох конкретно секунданный не кэлбэтим. Ото баар кимиэр көмөлөһүөм а так конкретно секунданный не кэлбэтим. Билигин Манчаарыга көрүк оччоҕуна. Ау, Манчаары уже көрбөх. Прикидка хотторбутум. Ааспыт неделя киисэммин хотторбутум. Ой, киисүөппэ. Чаһын ялаҥа барбыккын дии. Аа, хынньана. Тайаатап ханааларгын, үтэбит, аҕарда уонна күһэх буолбутунан, бырааһынньык буолбутунан дыгын. Үрүҥ тунал ыһанан барытын билбит. Тохпут саҕаланна та билин хатыры тохтан икки аңартан уже открытие улуохта. Үчүгэй настройка үчүгэй, боевой киисэргэ бэлэммин. Киисэкпит. Уу ханытын чааһын хайдаҕай этэ? Туох чааһа? Уу, утуйуу. Аа, утуйуу чааһа үчүгэй баҕа, как обычно. Живы, живы. Иһиэнэ тэбэтте. Аа, утуйаана баҕа сатыыбын. Үчүгэй. Бэҕэһээгин эрдэ кэлэҥҥин ыстаҥалаан көрдүҥ дуу? Лэрээ күн кэлээдьитим. Лэрээ күн кэлэммин ыстанаммын бартым эрдэ Үчүгэй барда. Били бу көннөрбүттэр игин диэбит курдук да? Аа, барты көннөрбүттэр этэ, онон манан. А так, үчүгэй. Оҕолор. Интервью биэрэр. Туох да? Бэбэкин? Бу Яков, Яков кыргыттара, арыалдьыттара, кыталыктара биэрбэтилэр. Дьэ ничего. Пшен алаадьы уура барда. Александр Пшенников. Мана Аммала кэлбиттэр. Аммалар кимиэхэ дьэ кэллигит? Руяха. Дойдулаахпытыгар Борис Дышковка. Өтө пулай. Хайдах да гыны күүтэҕит быйыл? Олох туох пулай. Күтүүлээх, догдулаах юбилейный дыгыҥҥа толох үчүгэй киһилэр буолуохтар диэн эрэнэбит. Били хас биирдии спортсмен бэйэтэ көрүҥнээх буолар дии. Онус Борис көрүҥнэрэ ханныктары эһи ханаатыгар? Борис Кеннеди. Ото бартынан кини үчүгэй була. Универсал була. Ол онон күүстээх кини. Былырын тутумугар хитирэй бэккэ охтаабыт. Вот. Ол тутумугар мүччү тутан баскы миэстэни куоттарда диэхпитин сөп ата. Хаматуллах поэта. Онтон хатанар не быйылы. Бүгүн түһүлгэ көдөрү атта. Чисто аммалар. Булаахтаах көптөр вот. Аммалар быйыл булыктаахпыт. Ну, Аммалар, аммалар да. Аммалар бұлыслар. Сера Тимоха, кылгасты каналаргын, туруккун. Та турук хадда тулучу болтах. Быйыл ханада кисүөлүм. Именно болманна. Сіз бұрайым бәрін берәрі. Күйден күйден күйділер. Күріктен ебит кәлләға де. Бүтәк сардың қахан этэй? Бүтәк сар бүтәк от болды. Эй, ыраах бүтте чоны. Бүтәк от болды. Таман тах жарык күттүк сүүрбүтүм мыһыкка. Масатыспытым битте. Ата маннык бар ду. Кейбили дыгын чугаһаатаҕына ханнар стартаан ылыан баҕарар булла дии. Баарым баа була. Күрэхтии баҕата баар дии. Холобур Сунтаарга буолбута, Бүлүүгэ, Туохха Чурапчыга, барыта качыгаанан качыгаан нэһиилэ хайаатым бэйэбит буйдум. Туттунуу да? Туттуннум. Ото быйыл эксперимент курдук ханна да кисибиккэ манна сүр бырыһан биэрэн көрүөххэ диэн. Тэмэ да хэптээҕи решение дии саныыбын мин. Холору дыгын хаҕа курдук таһымнаах күрэх була ааттаах суоллаах. О, аммалар! Аммалар көрүстүлэр. Эҕэрдэ. Чэ, ыраазы. Аналаргын, туруккун. Чэ, чэ байды туйдум. Тонна дэҥэ. Табарда дэҥэ. Былырыҥҥы дыгынтан быйыл дыгыҥҥа диэри ханнык көрүҥнэргин арый маннык тупсардыгыный, работанан ошибками диэбит курдук. Та барытыгар работан ошибками оҥорбутум. Тутуммар отто эмиэллээбитим. Онна хапсаҕай бар этэ. Тутум хапсаҕай хаамыйын тохторум. Аммалар бөҕө кэлбиттэр диye. Гылдьааччылар бөҕөтө. Тэһин муспуттар ай баҕар диэтин. Манна били кэллэххэ Амма бөҕөтө көрсөр имени. Кыта кыта тиэн дииллэриттэн киһи хаддары маннык күүһэ биллэр курдукту. Биллэр ба. Онно кэлэлэри улахан махталбын тиэрдиэхим баара. Миэхэ кэлэн дьалларыр. Олох күүс биэрэр бата. Денис Васильевич бырааһынньыгынан буолуктун. Эһиними. Кимиэхэ ыалдьа кэллиҥ уонна кимиэхэ тренердии сылдьаҕын? Ата билигин икки уоллаахпын. Большаков уонна Строев. Хаһан ырата били түмүктүү сылдьыбытыҥ дии. Эй, тренердаабат эбиппин дии. Аа, тын мотивация суох буолаабытын, хамнас кыра буолаабыта, ол тохтуу дьибит икки сыл курдук. Онтон туох көҕүттэний бу уолаттары быйыл дьарыктыырга? Это быйыл работа хаһан аҕалыы дьааты? Бу бу сезоҥҥа балаҕан ыйыта хаалааппыт. Былырыын ыһыаҕы көрөн бараммын төттөрү санаа киирэн арый интэриэс үөскээбитэ. Ото били тренер быһыытынан оҕолорго, уолаттарга диэххэ да, уолаттарга көмөлөһөр төһө эйиэхэ үрдүк суолталааҕый? Ото били суолтата үрдүк баа буолла. Ити уолаттарга көмөлөһөр, иннин диэки өссө эмиэ бэйэм эмиэ бэйэм хуубун эмиэ халгаан биэриэхтэрэ ол. Дальше тренердиэхтэрэ. Бэйэм билиибин это максимально биэрэ сатыыбын. Уонна итини сен бэйэҥ хаҕана уолаттар кэпсээннэрин истэрбинэн бүгүҥҥү хочо кыттыбатах үһүгүн бэтта. Формаҕар олох үчүгэй үһүн бэтта. Атын үчүгэй этим аа. Мин тоҕо кыттыбатаҕым этэ олла. Манчаарыгар киирсэ дьүтэ маны говоря. Онно бэһис буолбутум да. Манчаарыга диэн. Бэһис торбоско эмиэстеспитим, тутум эргииргэ эмиэстеспитим. Онно такин хин жигер үчүгэй этим. Онно тоҕо киирсибэтээм этэ олла. Эн көлүөнэ кимнээх этилэрий дьонно бастыыр? Мин онно ото Дьяконов Коля баар этэ, Бүлүүскэ Баанньа баар этэ. Алинкейн. Ринкиннэр иин бо А, Федор Федоров. Ити диэкилэр. Ин ама темэ, ити Федор лагы тэҥэ кисе тэҥэ дьэрдим. Аны кисбетään. Ой, товарищ Артем келле. Гадда, на что там ставки нет? Гадда. Ырыңы меним курдук да. Чугултан кыргас петтик. Петтик интервью. Төшө бай мен бу хасырдаттан карап мен алгыска артым, открытие артым, кәбе мыгыта. Шө бай эте тугунан, аты эрген тугунан хааман кәрлебит. Шө бай бара хақылы хақылы таҥастаах киэнэргэ бах көрөгө шө бай. Оннотон кии хайдар эти алгыс эдэр докторына маннык хайы бута. Этин кычкаланар ен. Шө бай маннык өбүгэлэргиттэн туоҕулар курдук, күүс ылар курдук. Биһи халарбыт биһи маннык кыһыахтаахпыт диэн киэн туттар дии. Но шө бай тыллар этэллэр. Вот, онно билин балааккабытын туруоруохпут, уже спортивный таҥас, секунданскай таҥас кэтиэхпит. Барытыгар баргын бу. Анны курдуга. Слава ханна кэллэ? Иһэр да? Халаба билин сотору кэлиэ. Та наһаа эрдэ кэлэн нааттоох диэммит. Ол кэмҥэ Денис Заболоцкай өссө биир итилээччитэ Борис Туроев иһэр. Борис Туроевтан кылгас интервью ылыаххара. Молодец. Билде да? Дьэ Борис, сүрэхтэний да? Аа, сүрэхтэний диэбит. Ким билбэт буола Борис Строев атах оонньуутугар спорт маастара. Чурапчы дии? Чурапчы. Чурапчы ханныгы? Чурапчы бээтэ. Тэбэҕин кылытык билиһиннэрэ таарыйа көрөөччүлэргэ эҕэрдэтэ этиэ. Аатан бырааникпытынан, ыһыаҕынан эҕэрдэлиибин күндү Хахам сирин олохтоохторун. Эн хаһаҥҥыттан Дыгын оонньуутугар киирсэр баҕа санаа кэлбитэй? Баҕа санаа ыраатта, үрбэ айын ылар, 19 син ыллаахтарга. Тоҕордохпуттан буллаады. Эчэйиилэринэн ин табыллыбат этэ. Мына бу былырыын күскэ түһүннүм. Кэлэн турабын. Отол не ыстанар да ыстанар этиҥ дии? Аата ыстанар этим. 19 сыллаах ыстаммытым. Онон бүппүтүм. О кэнниттэн уже аа-дьу подводка барда да? Аа-дьу Аркадий Меликтан киирсэммин баҕарар эбиппин оса. Уонна киһи дыгыҥҥа хас сылынан бэлэмнэнэн кэлэн түбэбити? Бу номнуо уже алта сыл ааспыт эбит 19 сылтан. Ээ, ким индивидуальный ба. Эдэр уолаттар харазы киирэллэр ди. Миэхэ тоннук буоллаай. Туох барыта кэмнээх кэрдиистээх дииллэр де. Бэйэҥ эрэнэр көрүҥүҥ да уонна ыстаныы буолла да? Ыстаныы ба. Уонна это бу сезон, бу сезоҥҥа рекордун бастыҥ сезоҥҥа 34 сүрбэ үс 34 сүрбэ үс курдук аха. Дорооболорун, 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 бырааһынньыгынан, бырааһынньыгынан. Уота кэлиттэр, уота тураллар. Разминка чаһа да? Эҕэрдэлиэккэ бырааһынньыгынан. Эҕэрдэ бырааһынньыгынан. Анааларгын үллэһи быйылгы кытта тугу Быйылтан юбилейнай ыһыкпыттан түһүлгэбит тугу бэлэмнии хайыы сидэрин бэйэтэ билэр. Туолтар да бары тох бар кыахтарынан бэлэмнэринэн тэккиссэллэр биллэн туран Тön биллэн турантан бэйэм дойдулаахпар Борис Движковка тыгыдьабын. Түһүлгэ көрдөрө булла. Ким билимнээх, ким күүстээх, ким түһүлгэлээх ол кыайдын дэтэн алгыбын. Эн дьарыккын тохтоттун ба? Мин дьарыкпын тохтотон бэйэм эппин симмин чэбиктик тутарга эрчиллэбин диэн. Физкультура. Физкультура. Оннук курдук. Уолаттар уже кэлбиттэр. Дьяконовтар бэлэмнээх дьаллар. Эҕэрдэ күрэх аҕаланан эрэринэн, бүгүн буолан эрэринэн. Музыка холбоон эрэн да? Аха. Разминка аҕаланан эрэрин. Хайдах музыканы истэҕин? Ата туох хахаллары үксүн истэбин. Умсуура инде курдук лэгэнтэй. Киһини манны бүрүкүөттүүр көҕүтэр да. То онно английскайда любой ырыаны истэниэм чэ. Главное били маннык спокойнай байры буолуон наада дии курдук. Туругун ханааларын хайдахтары кытта сылдьыбыт туругун холоон көрөр буоллахха. Туругум олох үчүгэй. Төттүтү тохтолханнык тие хаҥарбаппын. Эрээри бу сыл олох үчүгэйдик дьарыктанным. Башы басайынан туох чэпчэкитик дьарыктанным били маннык чэпчэки диэн кайф диэбит курдук аха эмоционально били кэһэйэ алааччым иин кэлээри дыын чугаһаатаҕына иин кэһэйэн хаалааччым хитем дьарыгым хоох быһылаах иин дии диибин чэ блин олоши старт бүтэһик старт ханнык эттэһэн этэй Чурапчыга кисиитим отборго онно бүтта киселип кычкалны бөҕөтө бар Атаха нормально бар ахтыбыппын Билигин онно тахсыаҥ дии. Оо, тахсыаҥ дии, үөрэ дии. Дьону көрө-көрө-көрө үөрэбин. Билигин маннык ыҥыраллар дии. Оо, бастакы били бары көрсөллөр дии спортсменнэри. Аны киһи тугу чувствуйдур? Биһи көрөөччүлэр буолан. Ата олох туох тыллаа дии. Вообще олох ынырык атын чувство. Маннык этин башы олох хайа бараалым баары короче олох башы олох паала жестко хайыхым бараан индия курдук олох. Киһи манны контроллаабат действиелары халларда. Бээлэри да хаалла. Башы маннык жестко кычыкаланаан хайыгын олох. Ыр, уже Славаны да бүтәргін бүтәрді. Чыкыта. Александр Васильевич көтүген Бастакы хэтте дыгыны ыппытым диэн кэпсиир. 95 сылтан. 95 сылтан. Оны бу Инеке Тимахарап үстэ бастыырыгар үс матаһыкылларыгар. Күрүкэйнер бу Тимэҕин. Мамонтовая кость этиҥ да. Юрий Эверестовка, Анатолий Баишевка манна бастыырыгар. Онто бу бүгүн? Эмискэ ким кэлбэт үһүдүйдя. Оны та капсайга хырыттахна бар диэн манна үүрэн ыттылыт. Онно сведения хомуйа жаанда бай. Да, отон кимим кэллэ? Бастардыгаччым Попов. Ким? Ото ким? Абсолютный. Женя да. Кини бар болом диэбит. Манчаарыга тиийэн. Аха, Манчаары тиийэн. Отон Нерюнгригэ? Мин Нерюнгригэ барабын. Икки Чэ. Норолорун. Дыгын, иккис дыгын да? Бастакы дыгын була. Былырыҥҥаттан били олох үчүгдүк көрдөрбүтүҥ дии, кыттан хаалаабытыҥ дии. Бурушнайдарга индиек кубоккай. Лен онно хайаабыппын көрдө буккуйан ыллым. Это хаанары секунданы жубутум манна. Кеш Мироновка. О, ваша рукатын ипотека. Он он сетте ылак. Онно онна сүрэ жубутум дии кешini кытта. Кай турук ханаалар деген. Эн үшө я. Белем. Киһи долгуйар үттү. Бара долгуйон кырдык. Тохтон долгуйан. Публика тахсаргыттан ду кимнен эркисе тахаргыттан ду. Это публикаттан элбэх булла. Хаддара бастакы тох булла. Инник улахан публикана. Алаажы ура баран эргин көрбүтүм э. Кайдин көрдүн? Ол дики. Кимнәг өтө кэллилер эйэхэ? Это земляктар. Кэллилер бу секунданнар чугас доҕоттор. Олорлор ди. Хаты басы хаһан кыттаҕын бүгүҥҥэ? Мин да. Бэдим. Ите бутун ыраатты дии. Бэдим. Билин иккис миргэ барабын 1 августа Монголия чемпионат мира. Ол кэннэ это көрүөм. Здоровье, если здоровье позволит, то многоборье. Травмам билин элбэх олейн. Ото маннык холобура мас эн мир буолуоххун сөп, онтон бүгүҥҥэ историяҕа хаалаҕан бу. Теккеннери история буолла дии, но биириҥ мирдаах буоллаҕа дии. Мирдаах. Эһиил очоҕуна многоборьен талыаххын сөп дии. Наха, могу. Если здоровье позволит, то кириэм многоборье. Тэбэм олох баҕа санаам олох мечтам. Эми үс хатыҥҥа киссэр түөлгэни чусуйдук Ош мурашки по коже блин дааны. Тахы мара О хеттине тахкарым ду. Ким сырара? Мсырам ба. Тутумуну мурахы жаанда? А, хо. Блин, вообще олох чисто мас темана жамма. Эки коба кер таха биди хиппекема. Просто бенник жабеленен дии курдук. А, былырын хайырдым. Былырын ыһыктарга многоборьелар этим, Она белиннер этим. Что это? Быйыл онутун үс мөлүйүн. Киим сара. Патриот. Кие, мен ту атмосфераны чуздых марон. Ти Париж симадах. Күйс хайдах атмосфера. Атмосфераны билин бу деген. Инник маннык атмосфераны ханнык да күрэх онну бэлэхтээбэт бар. Хоппа, вообще Браник курдук тахаммалах мана. Жere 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 жere. О, разминка баран истэххэнэ тутан ыллыырда. Ча туруккун ханааларгын бестерге ыҥырабыт. Ата турук этэҥҥэ травмалар эмиэ бааллар. Бүгүн хасын көстөр була хата. Бенче ситер аттан кэлэр дии. Маст күүһүнэн да. Бары оннук гыналлар буолбат да. Тэн бир үксэ травмалаахтар буола вот. Сотбор кэннэ. Би короче илер хенди бааллар. Хайыхты. Үнү жребий тартыбыт хайдахпытай? Жребий, как обычно, ыарахан. Хаан да жребийим кэлбэтэ. Алейн пиштиванды көрбөппүн дааны. Ой, бутта итабын. Ой, как обычно диир. Када жребийим диир. Ойым көрөр. Таһаардахтарына. Улаата ыарахан суоллары аахаҥҥын кыайыыга тиийиэхтээххин ба? Аа, бу көрүхтэйхпитэн хаддара отбордорго эмиэ оннук Быйылгы дыгынтан тугу күүтэҕин? Хатар маннык күрэхтэһээччилэр истэргэ буолбакка бырааһынньык быһыытынан. Үчүгэйдик ыһыахтыахха, ыалга биирдэ буолар бырааһынньыкпытыгар бары түмсэн, то уонна спортсменнарга главное шейдэ суох, ким үчүгэй бэлэмнээх, күүстээх кыайар була. Хай турук хайдаҕый санаан кэпсээ. Турук үчүгэй кисигэллиит. Сэрии курдук кисии буоллар оҕолор сэриилээгэллиит. Ханнык көрүҥүгэр хатаҕан? То барыта үчүгэй, барыта тэҥҥэ. Но охпун хайыы отбордорго куһаҕан айыппытым. То охпуттан хайыы. Долгуйаҕын дии? Долгуйабын. Уоланта буолбуккут дии, хайдаҕый ити эн санааҕар? Алта, то үчүгэй, хаан диэбит. Ото 16 буолбута элбэх киси оҥорох ханаата дуу, ханнык эрэ көрүҥҥэ маннык короляйдыыр дуу? Боросойдук эттэххэ. Тута сүүрүү хайыыр оҕоло, уларыйар оҕоло. Бары тэҥҥэ буолан дии. Бары сүүрэн тахсыыга, ыһыллыыга ыарахан буолар оҕоло. Кылгастык бэҕин билиһиннэр, элбэх көрөөччү билбэтэ буолуо. Эрдэ тугунан дьарыктаммыккыный, бүгүҥҥэ бу хайдах отбордунан киирдин? То эрдэ буоллаана аҕыс кылааска Чурапчы интэрнээккэ Куоркун оскуолатыгар атах оонньуунан барбытым. Онно 11 кылааска онно атах оонньуунан дьарыктаммытым. Чиркоев Иван Ивановичка. Иван Ивановичка дии. Бу тренер ба. Ол кэннэ то бу куоракка педколледжка үөрэнэ киирбитим. Онно бастыы курс маастарбын ылыахпар атаҕынан дьарыктаммытым. Бастыы курсу бүтэрэн баран маастарбын толорон баран ата бу табаарыспар Айстан Колесовка баһаастым мин многоборье дьарыктаары дьарыктаныахым баарым диэн күһүн кэлэн биир сыл киниэхэ дьарыктаммытым. Онно уже бастакы сылбар ата республика хэттэн килэ халы үс миэстэ буолбутум. Ол кэннэ ааспыт сылга манна дыгыны бастыгын көрө сылдьыбытым. Үлэлии сылдьыбытым. Онно хайаан да ата туох Якут Дострой диэн туох баар дьонно. Тэрилтэҕэ диэн. Тэрилтэҕэ үлэлии сылдьыбытым. Онно хайаан да иһин кэлэбин диэн мин сыал-сорук туруорунан баран бу Шөбайдык үс отбору этэҥҥэ ааһан, ытаан сонаан диэби курдук. Дьоннор алта сылы быһа тиийэллэр диэн былырыын Балтараа сыл буолан барар. Маннык кыратык үлэлии сылдьан баран кэлэн уже анаан туолбутуттан ыта киһи үөрэр. Улаата дыгын онньуутугар балтараа сылынан тиийиэххэ сөбүтэ. Аха. Ата үчүгдүк Эрдэ базалаах буолуохха наада бу. Хин биир. Тутумун хайдаҕай? Тутумум та хин орто диэхэ. Быйылгы үчүгэй результатын? Биэһэн алта. Э, үчүгэй битти. Эбиэххин сөп буолла дии. Сөп. Уонна бастакы бу кыттан эрэргиттэн туох анаалар баалларый? А то бастаан аһар оннук долгуйуом дии санаабытым таһын наһаа оннук ыалаах буотах эбит. Ты билигин көрүөхпүт маннык маннык улахан түһүлгэ хаһан да киирсэ илик буоллаҕым. Хата иһин биир туох баарбынан бэйэм холонон тургутан көрөбүн ба. Күүстээх баатырдары кытта. Билигин онно тахсыаҥ дии түһүлгэҕэ. Онно иһиирэн истэххин атын буолар. Онно атын буолар ол. Даже эһиил маннык киирэн истэхпинэ киһи долгуйар этэ дии. Онтон эрдэ Дыгын оонньуутун көрөр этиҥ да? Күлбэт киһилаахтан Алексей Варский кыттарыттан, аны кинини бile хайатаҕым дьэ, кумир күндө оҥоһуннаҕым дьэ. Ол онтон хүлбэккэ кыһылаахтан көрөн барбытым. Тоҕо киһи Дыгыҥҥа кыттыан баҕарарый? Тоҕо диэтэххэ, то мен санаабар то мин бэйэбин төһө күүстээхпин билээри буолуо да. Бэйэбин маннык ааппын хуобун хааллараары диэби курдук. Вот онно курдук. Чэ кытаат, алаадьыгын чөйбайтык ууран кэбис. Аны хитиилээхтик кыттарга баҕарабын. Лука, анааларгын кэпсээ, төһө бэрт күрэх буолаар турар эйиэхэ? Отон бу иккис сырыым буолар. Былырыын там оп кыракый опыт хим бар бис сыл кыттыбыт буолан. Былырыын ровно эн запасной курдук этиҥ дии? Ага. Ким кыттыбат буолла этэй? Николай Матаннанов. Кыыс Романнан онно эн киирэн биэрбитиҥ дии? Аныгыскы Ата мен тоҕо этим де. Бэһисиһинэн резерва сылдьыбытым. Бүтэһик отбор түмүгүнэн. Онтон быйылгы отбор түмүгүнэн хас? 12 Быйыл уже дакаастаатаҥ дии. Кыттыахпын сөп диэн. Уонна санааларыҥ тургун, төһө бэрт утуйдуун? Утуйу үчүгэй бүгүн. Хата, тоҕус кыл утуйдум. Былырыыҥҥы сылга хайдах этэй? Это былырыын долгуйуу баар этэ бу, конечно. Вообще маннык диэммин киһи ынырык элбэх этэ Маннык булуо диэммин улаханнык хайаабат этим. Маннык таһыттан көрдөх атын, маннык исиге киирдэх олох атын. Аа, волнительный момент үөскүүр. Такие маннык көрөөччүлэртэн энергия ылар. Ыһыылара хаһыылара киһини кынаттыыр диэххэ. То севернегер уонна төннүбэтиҥ буолуо да? Хоҕо болу. Таба хой баар Манчаарыйын. Ото Манчаарыга хайыгыный? Многоборье. Многоборье, аха. Сананыга баргын. Чэ, идиилери. Махтал. Лөҥкөҕө мэтээлин аҕалыр. Лөҥкө баа бу манна. Бу. Бүгүн оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа. Маада ыһыаҕа 2013 сыллаах Оннук. Бүгүҥҥү күҥҥэ хаамай оруннаах күнэ бар. Төһө бырааһынньыгы үүтэ кэллин, көрө кэллин, кимиэхэ кэлчэҕин? Ата бу Дыгын открытиетыгар бу 30 сыллаах юбилейгар ыҥырбыттара. Онно бу чемпионнар, урукку чемпионнар открытияға хахалы таҥастаах киирэн тохтуут диэбиттэрэ, хаамаат диэбиттэрэ. Онно ити эрдэ үс чаас иннинэ кэлэммит бу таҥнан хаптамман турабыт. Кимиэхэ ыалдьаҕын? Ото мин земляктарбар ыалдьабын үөһээ Бүллэргэ уонна туохпар урут биги кисээдьи туолбар Матаннановка. Оля Ровнова кэллэй. Сүүрэ сылдьара. Уонна хайдах быйыл Дыгын таһыма 13 сылтан чэ бу 10 хас 10 13 сыл ааспыт. 15 сыл ааспыт. Э 12 12 сыл ааспыт. Туох уларыйбыт эйэн көрдөхпүнэ. Отон хим би кыра-кыра уларыйыылар бааллар. А так результат өттүнэн такка, конечно, таһыма үрдүк булайа. Уолаттар туохта таһымнара олох үрдүк. Особенно ыстаныы, тутум. Ити, ити, ити көрүҥҥэ олох таһычча. Ити икки көрүҥ таһычча буоллар. А так туохтара яаһаннара, конечно, уолаттар туохтара. Кыра кыра оҕус ыйааһыннара гынан баран туохта универсаллар булайа. Сүүрэллэр, станаллар, хапсайдылар. Оруобута. Ким эрэ дьарыктыаххын иин баҕарбаккын да тренерствоҕын Ата да. Дьарыктыныахпын да баҕарабын, диэххэ многоборьеҕа. Тагын маан туох диэхэби. Хаас кэм ылан иһэр диин. Манчаарыбын нэһдьабын. Хапсаайга отборочнайга ааспытым. Путевка ылбытым уонна мастардыытыгар путевка ылбытым. Ити көрүҥҥэ Манчаарыга тиийэммин үчүгэйдик травматолог киирсибит киһи. Атын тренердэхпин баарабын. Конечно, дьарыктыам этэ. Бу пока время суох. Айсеҥҥа ровно разминкалынан растяжканан кэмигэр кэллибит. Хадара эрэ мин наушнигар иһиттэхпинэ Наруто тыаһы турбута буолла. Да? Наруто. Эй, типа, тайбыт иһиттиши. Хай быйыл Наруто хаһан кэппэти? Ох, быйыл там бу тохтон балары спонсордар кеннere. Ээ, кимнер кеннер. Хайдаҕый тургун ханаан кыргастыбын Тон хааңтаар да шөй тон барыта шөй баатык табыллыбыта. Тон баста баста иккис отбордугар хамаадык ааспыта. Тон онна аабырыта шөй диэн аатым миэхэ Билигин хата хаһааҥҥытаардаан шеф форма курдук. Там билигин бүгүн көстүө бүгүн хассын. Миэхэ маны бэлиэтээн көрдөхпүнэ биир уратыта диэн эргэ хэмэнэ туохти табаарыһа. Аа. Оттон кини Манчаарыга кыттар сэниэтин тугун тураадыы гыммата буолар. Очо кини оннугар кими эйиэхэ көмөлөһө? Никанор баар, табаарыһым баар, аҕам баар, одун массаж. Бааллар эбит Быйылгы дыгын эн санааҕар туох сүрүн уратылааҕый? Мин холоро ощущениебынан буолбакка это факт буолла. Иван алта участник бар. Оны то багар яхатын аналаан булу. Багар яха били багар олоҕу шүдүк киирбитин булу Тана барыта шö. Тан эте 16 диэбиккэр хаҥа өйдөөтүм матты 16 киһи кыттар ди 12 ди тара меха дара разница того код кисе Мин кисебин де кисебин диэн курдук да. 16 участник кыттары туох булар тахсын сөбүй кисилерге көрүҥнэрге ханнык көрүҥнэр алайдан хөбүй Оттон күстаахтар түбэһэ аллахтарынан уже туохту. Манна бүтэһик кииммэстэн бидиспаккын Өлүһүн тэбиллэ алахына. Ол куһаҕана яҕын бар. 16 место уже тохпу. Эккертарга ыарахан 12 киһи отахпыт. 16 школа балалар диэбиккэ. Э быйыл интэриэһинэй дыгын эбит. Деди көрдүк. Тамахта. Саха дэгит күрэһин икки төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕын Николай Матаннановы! Дьэ, үс хатыҥҥардах түһэн эрэр, ардах түһэр. Закулисьета. Күндү доҕоттор, улахан дьимни Хавал Дарго. Хавалбы характеристикатын кытта бэйэтин кытта чөдүк билистибит уонна билигин айаҥҥа хайдаҕын көрөхпүт. Төрө мин сүүсүбэ бу Джимнига максимальный ушатание буолар бу кэнниттэн. Манна вообще уруулу ытам да баран баран хаһап курдук. Үчүгэй бу массыына эбит, сөбүлээтим ахан. Асфальга, внедорожкаҕа элбэх характеристикаларынан Джимнины баһыйар эбит. Олох киһиэхэ анаммыт массыына. Удобнай, барыта практичнай. Японец премиальнай массыыналарыгар, крузердарга, лексустарга олох үчүгэй бой биэрэр эбит. Бу автосалоннарга трейдинг программа бар. Ол эбэтэр эһиги эргэ массыынаҕытынан кэлэҕит. Уонна хабыс саҥа массыынаны илдьэ барыаххытын сөп. Автокредит нуухалай 01 бырыһыаҥҥа диэри. Уонна үс сыл гарантия, эбии 2 сыл сервисное обслуживание. Өскөтүн эһиги дааргаттан ураты массыыналары көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына, Хавал Сити уонна Черев автосалоннарыгар Вилюйскай тракка кэлэн көрүөххүтүн сөп. Бэйэҕитигэр сөбүлүүр массыынаҕытын кэлэҥҥит талын уонна арба тест-драйв эмиэ баар. Өбүгэ саҕаттан, үйэлэр улаҕаларыттан. Кэмиттэн кэмигэр сөбүнэн көрөн, хорсунтан хорсун, сэниэлээхтэн сэниэлээх, илин-кэлин түсүһэн, бэртэн бэрди быһааран, көрсөн, күүс холонон, аатын ааттатан киэҥ сиргэ аатырар, хоһуун буолан суон сураҕырар. Киҥкинэппит бастыҥнар ааттарын ылан түмүк киирсиигэ кэлбит бөҕөстөр, убаастабыллаах судьуйалар Тыгын оонньууларын 30 сылын бэлиэтиир күүтүүлээх күрэҕин арыйыытын саҕалыыбыт. Сатабылынан саатата кэлбит буоланнарбытын көрсүөҕүҥ! Түһүлгэҕэ көрсөбүт Ньурба улууһуттан төрүттээх саха норуотун дэгит күрэһигэр күрэс мургунун, Саха сирин атах оонньуутугар чөмпүйэнээтин кыайыылааҕын Валентин Афанасьевы. Валентин Афанасьев, Нюрбинский улуус. 60 миэтэрэ сүүрүүгэ өрөспүүбүлүкэ кыайыылааҕын Борис Троевы. Борис Троев, Чурапчинский улуус. Түһүлгэҕэ көрсүҥ, Арассыыйа Саха сирин мас тардыһыыга күрэс мургунун, мас тардыһыыга Арассыыйа Саха сирин хас да төгүллээх бириистээҕин, Саха дэгит күрэҕэр өрөспүүбүлүкэ үһүс бириистээҕин, Өлүөхүмэ улууһуттан сылдьар Александр Пшенниковы! Александр Пшенников, Алексий Улус! Муома ыччатын саха норуотун тэҥис күрэҕэр өрөспүүбүлүкэ муҥутуур кыайыылааҕын Алексей Ефимовы! Алексей Ефимов, Момский улуус! Өрөспүүбүлүкэ саха дэгит күрэһин кыайыылааҕын, икки төгүл Дьокуускай куорат бастыҥ спортсмена аатын сүкпүт Иван Степановы! Иван Степанов, город Якутск! Манчаары оонньууларын чөмпүйүөнэ Орто Халыма улууһуттан сылдьар Алексей Сазоновы! Алексей Сазонов, Среднеколымский улуус! Саха дэгит күрэһин күрэс мургунун, Саха дэгит күрэһигэр Саха сирин кыайыылааҕын Владимир Шалагоновы! Владимир Шалагонов, Верхневилюйский улуус! Бүлүү Боотур 2024 сыл муҥутуур кыайыылааҕын Тимофей Большакову! Тимофей Большаков! Сунтарский улуус! Уолаттарга саха дэгит күрэһин өрөспүүбүлүкэтээҕи чемпионат кыайыылааҕын эр дьонно 70 киилэҕэ диэри өрөспүүбүлүкэ чемпионатын кыайыылааҕын Сунтаар бөҕөһүн Алексей Соколову! Алексей Соколов! Сунтарский улуус! Үс төгүл үс ыстаныы көрүҥэр Уһук Илин чемпионатын үрүҥ көмүс бириистээҕин ыстанаҕа уонна үс төгүл үс ыстана көрүҥэр республика хас да төгүллээх кыайыылааҕын Табыс ыччат фестивалын бастыҥ бөҕөс кыайыылааҕын эдэр кэскиллээх ыччаты Яков Дмитриевы Яков Дмитриев Капяйский улуус Үөһээ Бүлүү чулуу ыччатын Саха Республикатын атах оонньуутугар күрэс мургунун Дыгын оонньуутун икки төгүллээх бириистээҕин Айсен Батуевы! Айсен Батуев! Верхневилюйский улуус! Дыгын оонньууларын үрүҥ көмүс бириистээҕин Манчаары оонньуулары күрэс күөт көрүҥнэригэр саха дэгит күрэһин икки төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕын Николай Матаннановы! Дыгын оонньууларын 2019 сүүрбэ сыллаах күрэхтэрин кыттыылааҕын Дыгын оонньууларын 2022 сыл кыайыылааҕын Алексей Уваровскайы! Олоҥхо ыһыаҕын оҕолорго үрүҥ уолан кыайыылааҕын 2023 сыл Дыгын оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕын. Вячеслав Дьяконовы! 2024 сыл чемпион буоларын призеру, 2024 сыл бүгүн оонньууларын үһүс бириистээҕин Артем Дьяконовы! Саха дэгит күрэһин кыайыылааҕын, бүгүн оонньууларын 2024 сыл иккис бириистээҕин Борис Стрижкову! Уруй! Уруй! Бэртибэр! Артем Дьяконов үс төгүл хомуйан кыралдьытыам, үс төгүл бууртаан бурҕандатыа, үс төгүл куолахтаан турбалдьытыам. Артем Дьяконов. Артем Дьяконов Кэбээйи диэтэни этэҥҥэ булла. Хаттаналаах кытыллардаах сырдык ыраас уулаах кыыс Амматтан Борис Индивушков. Былырыын бу кэлимҥэ төрдүс миэстэлээх Алексей Уваровскай бэлэмнэнэр. Амма ааттааҕа Борис Издивышков 97 сыллаахтары Алексей Уваровскай былырыын бу көрүҥҥэ үһүс көрдөрүүлэммитэ уонна тардыгын оонньууларын Аар Дарханын үрдүк аатын ылан улахан бириистэр хаһаайыннара буола сылдьыбыт Алексей Уваровскай 2025 сылга Бүлүү тоҕуһугар быыбар быкылыырап бирииһини абсолютнай чөмпүйүөнэ Алексей Уваровскай 32 миэтэрэни түһэн маҥнайгы миэстэҕэ таҕыста. Александр Пшенников барар Үөһээ Бүлүүттэн Айсен Батуев бэлэмнэнэр. Өлүөхүмэ Дабааныттан сылдьар Александр Пшенников 30 миэтэрэ 86 сантиметрын Үөһээ Бүлүү Намыттан төрүттээх Чурапчытааҕы физкультурнай институту бүтэрбит былырыын алтыс миэстэлээх бу көрүҥҥэ Уйбаан Степанов бэлэмнэнэр. Уйбаан Степанов 2005 сыллаах көрүҥ. Бэргэн оонньууларыгар бастыһынньыбыта. Онтон тыаларын убайдарын кытта күрэхтэһэр саамай эдэр 2005 сыллаах Дьокуускай дьоһуннааҕа Уйбаан Степанов. Николай Матаннанов спортивнай дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Дыгын оонньууларын 96 сыллаах иккис оонньуутугар Бүөтэр Матаннанов түмүккэ иккис миэстэни баһылдьыбыта Дыгын оонньууларыгар. Дьаны билигин кинини ааттатар Николай Матаннанов бара сылдьарым. Борис Устроев Чурапчыттан бэлэмнэнэр. Борис Устроев Чурапчы чулуута бүгүн Москва куоракка Россия тустуу чемпионатыгар Чурапчы уола Көстөкүүн Капрунов кыһыл көмүс медали былдьаһыаҕа. Ортаҕалыма Алексей Садонов, Владимир Соломонов үөһэ Бүлүү бэлэмнэнэр. Алексей Садонов былырыын бу көрүҥҥэ 12 уонтан тохсус миэстэ тахсыбыта үс төгүл үстэ. Дьоло Ортаҕалыма уола Былырыын эмиэ кыттыбыт 2001 сыллаах төрүөх Владимир Шалагонов. Былырыын үс төгүл үскэ 12 миэстэ тахсыбыта. Вячеслав Дьяконов бэлэмнэнэр. Уучча Владимир Шалагонов туга да суох хаалла. Вячеслав Дьяконов 2002 сыллаах төрүөх. Бу бастакы төхтөрүүлэрэ барыта үс төгүл ыстаныахтаахтар. Вячеслав Дьяконов Алексей Мачана биэтин этэҥҥэ булла. 31 миэтэрэ 15 сантиметр. Уонна Муомар истэр кытылларыттан Алексей Ефимов. Хоту дойду хоһууна. Ыҥырыллары Саха Республикатын атах оонньуутугар үс төгүллээх аат дархана Чагдаттан Жакоб Дмитриев былырыын бу көрүҥҥэ маҥнайгы миэстэни ылбыта. Өрөспүүбүлүкэ үс төгүллээх атах оонньуутугар аар дархана. Үстэ төхтөрүйэн ыстаныыга Ол аата тройной прыжок диэн 15 миэтэрэ 73 сантиметры түһэри Дальний Восток федеральный округун күүстээх атах оонньооччута Жакоб Дмитриев. Былырыын бу көрүҥҥэ 12 уолтан бастакы миэстэни ылбыт Жакоб Дмитриев эдэр сандата. Отун түөрт миэтэрэ аҕыһан сантиметры маҥнайгы миэстэ таҕыста. Сунтаар спортсмена Тимофей Большаков. 96 сыллаах төрүөх Тимофей Большаков. Аллыга орто оскуолатын физкультураҕа учуутала. Тимофей Большаков былырыын бу көрүҥҥэ 12 ахсыс миэстэ тахсыбыта. Тимофей Большаков Сунтаар тоҕуһалартан төрүөх биэтэги этэҥҥэ булла. Агыраллар Саха сиригэр Саха төрүт оонньуута хапсаҕайга саамай элбэх абсолютнай чемпионатан таһаарбыт өҥ уонна күөх ньурба ньургуна Валентин Афанасьев. Бэлэмнэнэр Алексей Соколов. Аҕа иһигэр Николай Санников курдук аатырбыт атах оонньоотун иитэн таһаарбыт Күөх Ньурба уола Валентин Афанасьев. Дьэ уола туохтан үс төгүл үскэ бүтэһик бастакы төхтүрүүгэ бүтэһигинэн барар, онтон муһуттан Боотур спортивнай кулуупка дьарыктанар Алексей Соколов. Алексей Соколов икки тыһыынча үс сыллаатарыах оканан баран дьоһудьуйаҕа харахтара кыраҕы. Энньэ гынан бук төхтөрүйүнү аахпатылар. Иккис төхтөрүй хаҕыланар. Бастакы иккис төхтөрүйү Артем Дьяконов барар. Эбээйи. Рым бэһис миэстэлээх Борис Издевушков Амма бэлэмнэнэр. Артем Дьяконов бастакы төхтөрүйүгэ 31 миэтэрэ 33 үстэ. Борис Индюшков Сардаҥалаах кытыллардаах сырдык ыраас уулаах кыыс Амматтан Борис Индюшков. Борис Индюшков иккис төхтөрүүтүгэр биэтэгэ булла. Бастакыта 31 метрэ 63 сантиметр этэ. Аҥараллар Алексей Уваровскай Кэбээйи бастакы дөхтөрүүгэ лоп курдук 32 миэтэрэн түспүтэ. Бастакы дөхтөрүүгэ 32 миэтэрэни лоп курдук түспүтэ. Билигин оттон тупсатта. Алексей Уваровскай Икки миэтэрэннэн айанныыр. 33 миэтэрэн түһэн, биир миэтэрэннэн тупсарда. Аҕараммар Өлүөхүмэ Александр Печенников, Айсен Батуев бэлэмнэнэр. Александр Печенников бастакы төхтөрүйүгэ 30 миэтэрэ аҕыһан тымытын көрдөрүүлээх этэ. Өлүөхүмэттэн Александр Печенников 31 миэтэрэ 34 сантиметр эйиэгинэн тупсатта. Ыҥырыллар үөһээ Бүлүүттэн Айсен Батуев, Уйбаан Степанов Дьокуускай бэлэмнэнэр. Дыгын оонньууларыгар иккитэ уопсай түмүккэ миэстэлэспит баай уопуттаах Айсен Батуев Үөһээ Бүлүү Нама. Айсен Батуев бастакы төхтөрүүгэ 31 миэтэрэ сэттэ сантиметр түспүтэ. Аҕырыллан Дьокуускай дьоһуннааҕа Уйбаан Ыстапаанап, Николай Матаннанов бэлэмнэнэр. Ока! Уйбаан Ыстапаанап Дьокуускай куорат икки төгүллээх бастыҥ спортсмена. Аҕырыллар Николай Матаннанов Таатта талыы хонуута Боотур спортивнай кулууп. Николай Матаннанов 109 миэтэрэ 49 сантиметрдааҕыта. Бастакы төхтүрүүгэ токотоһуох Чурапчы чулуута Борис Устроев бэлэмнэнэр бэлэмнэнэр Алексей Сазонов. Борис Устроев 99 сыллаах төрүөх. Борис Устроев Чурапчы чулуута былырыыга биэтэгэ буолла. Борис Устроев 32 миэтэрэ 14 сантиметр түстэ. Үһүс пьеса таҕыста Аҕыраллар орто халыматтан Алексей Сазонов. Хоту дойду хоһууна Алексей Сазонов Былырыын тохсус пьеса тахсыыта 97 сыллаах төрүөх. Дьэрэ быһырыыга баҕас Алексей Сазонов орто халыма 30 миэтэрэ 109 сантиметрын Аҥыраллар Үөһэ Бүлүүттэн Владимир Солодонов 2001 сыллаах төрүөх бастакы төхтөрүүгэ туга да суох хаалбыта Вячеслав Дьяконов бэлэмнэнэр. Отча Владимир Соломонов эмиэ туга да суох хаалла. Аҕырыллар эҥсиэли хочотуттан икки тыһыынчыккаллаахтары Вячеслав Дьяконов 31 миэтэрэ 15 сантиметр көрдөрүүлээх. 31 миэтэрэ 15 сантиметр этэ. Бастакы барыытыгар. Вячеслав Дьяконов баран эрэрин. Вячеслав Дьяконов Энсиэли хочото биэтэгэ буолла. Бастакыта 31 миэтэрэ 15 сантиметрда билигин 32 миэтэрэ 39 сантиметр. Биир миэтэрэттэн ордуктарда. Алексей Ефимов буола Алексей Ефимов хоту дойду хоһууна Муома уола 95 сыллаах төрүөх Дьэ, Алексей Ефимов туга да суох хаалла. Тимофей Большаков сумка 30 миэтэрэ 30 сантиметр көрдөрүүлээх. Дьаакып бастаан иһэр, былырыын эмиэ бу көрүҥҥэ бастаабыта. Эйэ гына таарыйа, иккис төхтөрүүтүн көтүттэ. Тимофей Большаков баран эрэр, былырыын ахсыс миэстэлээх бу көрүҥҥэ үс төгүл үстэ. Тимофей Большаков Сунтаар улууһа биһан сектаһан тымыатырынан тупсарда. Аха аатырбыт атаҕалааччылара утуйар үөскээбит Ньурбаттан Валентин Афанасьев, Аҥарылла Сунтааттан Алексей Соколов. Алексей Соколов Воксаҕа Биэтэгэ буолла 75 сантиметр. Дьэ билигин быһаарылаах үһүс төхтөрүйү нууччалыыта. Попытка не пытка, третья попытка диэн. Эйиэхэ бастакыннан барар Артем Дьяконов. Артем Дьяконов Борис Издевышков. Олорун бөкөрүҥөтө түс буолбута. 97 сыллаах төрүөх. Дьэ Борис! Борис до конца диэн ийэлээх аҕалара ааттаабыттара Борис. Бастыҥ көрдөрүүтэ 31 метр 60 сантиметр. Кэһигэрэ Дыгын оонньууларын кыайыылааҕа буола сылдьыбыт. Дьон дьон бөҕөнү үөрдүбүт. Быйыл 25 сылга быыбар Калыров республиката түһүлгэтин абсолютнай чемпиона Алексей Уваровскай Тэбэйи бастааҕа. Алексей Уваровскай бастыҥ көтөрүүтүгэр 8 сантиметрынан тиийбэтэ. Ыҥырыллары Александр Пишенников Өлүөхүмэ, Айсен Ботуев бэлэмнэнэр. Александр Платонов курдук аатырбыт атах оонньоотун ыҥырыллар Айсен Ботуев 99 сыллаахтарыгар Үөһэ Бүлүү Нама Дыгын оонньууларыгар икки төгүл уопсай түмүккэ миэстэлэһэ сылдьыбыта. Көҕө-тараҕай республикатааҕы турнирын үткэ-диэттииттэн хапсаҕайга чемпиона Үөһэ Бүлүүттэн Айсен Батуев Дыгын оонньууларын икки төгүллээх призера. Дьэ быһаарыылаах үһүс түһүмэххэ туга да суох Дьокуускай уола Уйбан Степанов барар. Уйбаан Степанов үһүс дьахтар биэтэгэ булла. Ыҥырыллары Николай Матаннан аптаатта. Борис Строев Чурапчы бэлэмнэнэр. Таатта талыыта Николай Матаннанов. Олоҕо үчүгэй 32 метр 14 сантиметр. Борис Строев 33 диэлэрэ 2 сантиметр. Быдан тупсарда. Хоту дойду хоһууна Орто Халыматтан Алексей Самсонов барар. 97 сыллаах төрүөх, былырыын 12 киһиттэн бу көрүҥҥэ тохсус миэстэҕэ тахсыбыта. Алексей Сазонов, Владимир Шологонов бэлэмнэнэр. Отук биэгэрэ 109 сантиметр үчүгэй көрдөрүүлээх Алексей Сазонов Бэлэмнэнэр Владимир Шологонов Үөһээ Бүлүү. Владимир Шологонов Вячеслав Дьяконов барар Набалуха икки тыһыынчыкка аллаах 32 миэтэрэ 38 сантиметрдаах. Дьээрэ Туймаада хочотугар Энсиэн хочотуттан Вячеслав Дьяконов. Вячеслав Дьяконов Намлуха Эҥсиэли хочото. Дьэрэ Муоматтан Алексей Ефимов барар. Билигин туга да суох икки төхтөрүү түмүгүнэн Абай быһаарылаах үһүс түһүмэх. Биэтэги буллубут. Муоматтан Алексей Ефимов. Отук биэтэрэ 87 сантиметр көрдөрүүлээх Хонтаар уола. Тимофей Большаков 96 сыллаах төрүөх былырыын бу көрүҥҥэ үс төгүл үскэ ахсыс буолбута. Тимофей Большаков Сунтаар улууһа 96 төрүөх Ньурба Ньургуна, Валентин Афанасьев, Алексей Соколов Сунтаар бэлэмнэнэр. Валентин Афанасьев, Ньурба Ньургуна Боотур спортивнай кулууп 204 сыллаах Сунтаартан Алексей Соколов барар 32 миэтэрэ 75 сантиметр түһүүлээх Алексей Соколов. Алексей Соколов Сунтаар. Ай саха хамырыы диэн улахан маҕаһыынынан аҕата биэллэрэ сарылланна. Саха биэллэрэ. Үрүҥ тунах ыһыаҕынан барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун Дыгын бастайы күнүгэр дьэ киирэрдии бары күүстээх хамаанданан биһи бэлэмнэнэн эрэбит. Кыратык эмоциябын эмиэ мэлдьэстиэхпин баҕарабын. Түө сыл тухары эргэ телефоннаах дьыбытым уонна быйыл кэлэмин 16 Pro Max ыллым. Уонна манан эмиэ аҕыйах кадрдары эһиэхэ устаммын көрдөрүөҕүм. Уонна бу үнүр Тааттаҕа бара сылдьыбытым Манчаарыга хайдах бэлэм бара турарын күнүнэн. Ол сырыттахпына Настя iPhone 16 уонна 5X-нэн чөбөтү бустар, игин диэбит курдук да. Ону билигин буста сылдьар камерам Osmo Pocket 3 диэн DJI. Кини үчүгэй, конечно, хэп. Но хорох кадрдарга бу эмиэ наада буолар курдук. Ону бу телефону гигалартан акаастаабытым. Гигаларга махтал буолуохтун. Уйбаан Стаханов Дьокуускай, 13 Николай Манананов Таатта, 13 Владимир Соломонов Эрээри быйыл организатордар мынаха туруору сиргэ туруору ааспыттар. Былырыын холга арыйан ылдьа киһи дьэ хаҕыста үлэһэн тибитээк үс кулактарыгар маннык туруору сир курдук буолбатах. Организатор кыра хаҕыс. Ол аран ан би бары хаташы барыта көрдөрдүлэр. Төһө да халтараан дахтаан былырыс кынла була. Буолтаан курдук жака бу бастаада бэйэтин киэнэ була. Онна ана ханяшлаттар бәгә төшпүтүм деген строй фориста. Нация Валентина Хадда арада Ури ула ула дьэ. Бүгүн кенетне бит, Бүгүн кенетне болса ула. Бүгүн тутуммутугар эме хатта арада халтырыйбакка олох дьукка барар дер уже разминка барда мостара. Баатык бары былырысканалары болар. Хаддара халтырыппакка хаябакка. Максимально табылыбата ола механик бар хатта оннар эргиилер. Халтырыйар буолан бэйэлэрин тутуна сылдьаллар, соответственно, оннук же түгэнник күрэллэрэ буолуо. Халтырыйар түгэҥҥэ халтырыйар ханар. Оннук курдук. Халтырыйар түгэҥҥэ халтырыйар ханар. Икки аҕаланна. Уолаттар отуп сэтинчэ киирдилэр. Париж строем Александр Печенников. Өссө даҕаны эргийэллэрэ лоп курдук биир мүнүүтэ хаалла. Париж устурайап охта хаалла. Сүүрбэ тоҕуста. 29 Париж устурайап. Александр Печенников Кулакасияйдан. Александр Мишельников Өлүөхүмэ үлэлиир. 30 секүндэ хаалла. Он 5 секүндэ хаалла. Время! Александр Мишельников Өлүөхүмэ көрдөрүүтэ Биахан тет төгүлэр киирдэ икки мүнүүтэҕэ. Дьэ уолаттар бардылар. Алексей Садонов Былырыын 11 миэстэни ылбыта бу көрүҥҥэ Орто Халыма. Иван Степанов былырыын кыттыбатаҕа. Билигин Биахан Петр биилээх Өлүөхүм уола Александр Пишенников бастаан иһэр. Уолаттары Лап курдук биир мүнүүтэ диэтилэр. Алексей Соколов орто халыма эһигиттэн хаҥас диэки, Уйбаан Степанов Дьокуускай эһигиттэн уҥа диэки. Күндү көрөөччүлэр, 30 секунда хаалла. Сүүрбэ күндэ хаалла. Уон секунда. Алексей Солонов орто халыма 60 төгүл эргийдэ. Уйбаан Степанов биэһэн биир төгүл эргийдэ. Эйнэҕинэн Алексей Сазонов 60 төгүл эргийэн маҥнай кириэс таҕыста. Аҕырыллаллар былырыын 61-дэн тиийэн төрдүс миэстэни ылбыт бу көрүҥгэ республика рекордсмена буолааччыбыт Алексей Уваровскай Кэбээйи. Бардыбыт! Алексей Уваровскай былырыын 61-дэн тиийэн төрдүс буолбута. Николай Батаннанов былырыын кыттыбатаҕа. Алексей Уваровскай бу көрүҥҥэ Аха Республикатын рекордун олохтуу сылдьыбыта. Бириэмэтэ уохха эргичэн эргичийэн кулахачыйар. Түүн саҥа сата эргийбитэ. Икки былырыын алтын бииргэ киирбитэ Алексей Уваровскай. Дьэ бу кэнниттэн бүгүҥҥү күҥҥэ бүтэһик көрүҥ бастатыһыыта буолуоҕа. Икки киһиэхэ угаттарбыт бадьыны күрэхтэһииттэн туруоҕа. Миэстэбит того. Уолаттар эргийэн кулахатыйбыттара лоп курдук биир мүнүүтэ буолла. 30 сөкүүндэ хаалла. Биэс сөкүүндэ хаалла. Бүттэ! Уваровскай Алексей 66 төгүл эргийдэ. Николай Матаннанов биһанаҕыс төгүл эргийдэ. Эйнэгэнаны Алексей Уваровскай былырыыҥҥытан өрүтүн туттаттан үөхсэтиитинэн 66 Матаннанов биһанаҕыс төгүл эргийэн үһүс миэсэ таҕыста. Бардыбыт! Артем Дьяконов Олунун 66 төгүлэ маҥнайгы миэстэни ылбыта бу көрүҥҥэ. Билигин Алексей Уваровскай 66 көрдөрүүлээх. Тэҥнэһии буола түбэлтэтигэр инники улахан киһи кыайар. Мүнүүтэ сүүрбэ хаалла. Ехан 5 секунда хаалла. 30 секунда хаалла. 15 секунда. Алтыонда. Артем Дьяконов 63, Борис Истивушков 60. Бардылар. Валентина Афанасьев Ньурба 2 тыллаах төрүөх. Вячеслав Дьяконов 2 тыллаах төрүөх. Наболуха. Валентин Афанасьев Ньурба Ньургуна иккитин түөрт сыллаах төрүөх. Уолаттар кулахатыйбыттара икки өттөлүнэн лоп курдук биир мүнүүтэ буолла. Вячеслав Дьяконов Нам икки кыһыллаах төрүөх эһигиттэн уҥа диэкки бу көрүҥҥэ бүгүҥҥү күҥҥэ Саха Республикатын бу көрүҥҥэ рекордсмена Аамайы муҥутуур күүстээх 25 сантиметрдаах маска. Вячеслав Дьяконов бу көрүҥҥэ икки мүнүүтэҕэ 76 төгүл эргийэн республика рекордсмена. Оттон быһырыыга Алексей Уваровскай 66 төгүл эргийдэ. 15 секунда хаалла. Валентин Афанасьев Пианкин. Вячеслав Дьяконов 66. Ответ! Яков Дмитриев Кэбээйи бастааҕа тоҕуһан алтаһыллаах төрүөх. Кини эһигиттэн хаҥас диэки ыйдар бастакы көрүҥ түмүгүнэн маҥнайгы миэстэҕэ иһэр. Массааччыта Тимофей Большаков Сунтаар. Тимофей Большаков бастакы көрүҥ түмүгүнэн 13 миэстэҕэ иһэр. Бэлэмнэнэллэр Алексей Ефимов Буома, Владимир Шологонов Үөһэ Бүлүү. Яков Дмитриев Кэбээйи чакката атах оонньуутугар Саха Республикатын үс төгүллээх абсолютнай чемпиона. Үс төгүл Көхтөрүү диэн тройной прыжок диэн таанньыбыт федеральный округун күүстээх станцията 15 миэтэрэ эт туран ханныгар түһэр тройнойга Яков Дмитриев. Тимофей Большаков Сунтаар тоҕуһан алтаһыллаах көрүөх. Уолаттар иккиэри эт саастыылар тоҕуһан алтаһыл. Түөртэн биэс секунда хаалла. 30 секунда хаалла. Яков Дмитриев түөртэн биэс төгүл эргийдэ. Тимофей Большаков биэһэн икки төгүл эргийдэ. Аҕалаатылар уолаттар. Мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Түөртэн биэс секунда хаалла. Мүнүүтэ аҥаара хаалла. 15 секунда. Лена! Алексей Ефимов Муома. Уолаттар бардылар. Эһигиттэн хаҥас диэки Алексей Соколов, эһигиттэн уҥа диэки Айсен Ботуев. Отпуйустары Бүлүү комсаахтар улааппыт уолаттар. Алексей Соколов, Айсен Ботуев, Сунтаар уонна Үһаҕылыы. Былырыын уолаттары Кэбээйи уола Артем Дьяконов кэнниттэн иккистээх үһүс буолбуттара. Уолаттара моп курдук биир мүнүүтэ киирдилэр. Түөртөн биэс секунда хаалла. Сүүрбэ күндэ хаалла. Уон секунда хаалла. Стоп! Алексей Соколов Сунтар алтын сеттен Айса Ботуя биһэбини алтын биир төгүлэрдийдэ. Кырдык командам туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Бу биһиги манна олохсуйан олоробут кэннитигэр участниктар. Ол кэннилэриттэн биһиги барбыт, бу биһи балааккабыт. Балааккабытын биһи олорсубут. Тэрилтэҕэ йо хайктарга махталбытын тиэрдэбит. Балаакканы былырыыҥҥаттан юзайдыыбыт, туттабыт. Онно бу Герой невидимого фронта икки монтажердар олороллор. Алгыс уонна Коля. Биһи монтажпыт тутатына үргүччү бара турар. Техникаттан кэпсиир буоллаххына бу L-Power диэн портативнай аккумулятордаахпыт. Бу күн үтүөт выходтаах. Манна монитордарбытын, ноутбуктарбытын сразу холбонобут, зарядтыбыт, аккумулятордарбытын иһин. Онно бу солнечный батареялаах кини. Бу маны биһиэхэ уларсыбыт компанияҕа эмиэ махтаныахпытын баҕарабыт. Булчут шоптарга улахан махтал буолуохтун, четкай олох. Былырыҥҥыттан биһи кинилэртэн уларсабыт, онно четко туһанабыт. Уонна Ас чааһа ыарахан буолааччы үс хатыҥҥа наар били хорчуоска ыраах иһин диэбит курдук да ол иһин быйыл сайын кейтериннарга биһи эмиэ махталбытын тиэрдэхпитин баҕарабыт биһиэхэ бу Түүргэбитигэр аҕалан ас биэрбиттэрэ бу бэрэски, торуой, салат бу элбэх бамуурус биэрдилэр. Улахан махтал буолуохтун. Оля. Хамнаска. Дулустааны кытта. Шатер тутуу. Тыл боот истэ. Таатта талыытын туһаныгар иккис томторго Холмоннуттан киистэ Сунтаар уола Тимофей Большаков туһаныгар Бастакы томторго икки дулга саанынан итэҕэтиилээх кыайыыны түстэ Таатта талыы уола Николай Матаннанов. Тоҕус хоругунан Манчаары Баалай сүүрбэ кыс батыйаанатын тэрийэн ыытаары сылдьар Таатта бадьыныта. Уйа-быыһа били, эһигиттэн уга диэки томтор. Ахсаан Динука Тимофей Большаков кыһалҕа туттаатыгар. Тимофей Большаков, Айсен Ботуев билигин биир милетин ылбыта хотторо. Ол кэмҥэ бастакы томторго икки нулгах саатынан итэҕэтиилээх кайыны истэ Үөһэ Бүлүүттэн Владимир Шологонов. Икки нулга саатынан кайыны истэ Тимофей Большаков Сунтаар улууһа. Ахсаан биир нулга Үөһэ Бүлүү мадьыныта Иккиэн биирдэһэн этиилээхтэр. Тимофей Большаков, Айса Матуистэ, Үөһэ Бүлүүттэн Владимир Шологонов. О кэмҥэ Тоттоҕоломаттан Алексей Сазонов, Ахсаан Борис Издвижков, Сантаналаах кытыл Шестовая Чурапчы туһатыгар, Борис Издвижков Амма туһатыгар. Алексей Сазонов, Ахсааны икки нуулга итэҕэтин. Күөх муннуктан киирсэн. Ахсаан биир нуулга 12 киһиттэн төрдүс миэстэни ылбыта. Тыгын оонньууларыгар Аан дойду абсолютнай чемпиона Евгений Попов биир дойдулааҕа. Канапнамлуха. Тоҕус хонугунан Таатта талыы хонуутугар Манчаары Баһылай сүүс татыһытаба. Икки нуука хаанынан итэҕэтиилээх хайыны истэ Эксиэн хочотуттан Вячеслав Дьяконов Намулуха. Бастакы эргин түмүктэннэ. Икки тахсан Иван Борис Строев Чурапчы туһатыгарын. Киришко. Икки саҕалан Строев Чурапчы. Ахсан Биннуга Александр Мишенников. Ахсан Биннука Яков Дмитриев Кэбээйи сардатын туһатыгар Каһылмоннук иккиситтэн Үһүсэргиир хаҕаланар. Ахсан Виннука Икки нолгахсан итэҕэтиилээх бэйэбититтэр Амма Үһүс төрдүстүөр диир буолла, ардахпыт арыйаматыйда. Ана дьыалар кыркы буккута халыга. Еремей, Катоҥмутуҥ ааста да? Ааһа. Маарыын футболканы турардын. Төһө да хаҥалас хотойдору Удьабатаҕар киһи Оччо онча араһаҕына. Дима үчүгүн да. Күһүҥҥүлүү, ааскылыы. Василий Федорович ардах түстэҕинэ диэн ыччаттар айбыт ырыалары. Бу ардах түстэ. Мас тардыһыытын кэмигэр Ону биһи урукку оҕо уонна эдэр саастарбытын санаан ыллыбыт. Ардах түстэҕинэ ырыа айбыппыт. Куйаас күн турдаҕына тоҕо мөкү буоларый? Ардах түһэн бардаҕына туох дьиктитэ күүтэрий? Тоҕо маннык буоларый? Ардах тугу аҕаларый? Эппиэт күүтэн турабыт, этиҥ эрэ кыргыттар. Браво, бис. Кодум диэтин. Э, битэликте. Кыргас версиятын иһиттибит Василий Федорович Посельскайтан. Ардах туһунан. Кодум диэтин диэкиттэн хара-хара харахпатый. Уннан беспит. Кыргас версията чабарыа. Ол кэмҥэ билигин даҕаны сүбэ мунньаҕа бүтэ илик. Билигин билим 16 буолбуттарын таан кыракый бутурда тахсалар быһылаах. Биһаны күүтэбит эрэ буоллаҕа. Бу бу хеп сен бастакы бу хеп. Тойда салама кертен таккан бу Онто бу икки параттан дьэ Дмитриев свободно диэхтаах. Дмитриев Юшков уонна бу маннык бу маннык Степанов. Намына! Кисиэхтаах. Келер онна. Ото блин бардаа уже. Блин ханна иккистен кесмет. Блин бардаган болду. Ханна иккистен кесметтен Блин Уже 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 барар бу. Протоколунан барыстаахпа. Правиланан не. Онтон уже онтон уже барбыт буолааны дьоннор уже О биһиэнэ биһиэнэ негизи хаала. Биһи кисибит биһиэнэ кыйыбыт хаала. Онтон Ол кэнниттэн. Ол кэнниттэн бу икки киси. Бу икки Блин блин алта киһи була хаалла. Манна Дмитриев свободнайдыр. Бу Дмитриев, Сдвижков, Большаков, уонна ким Степанов да. Степанов, Сдвижков, Бу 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 балак түөт. Ахсааны биир нуурга онтан аллаҥатын тустуутугар чутала Тимофей Большаков туһатыгар кыһалманно. Үтөй сыллаах кыайыла Уйбан Степанов. Икки нуурга ахсаанынан итэҕэтиилээх кыайыыны түстэ. Амма баатыттан төрүттээх Сунтаар аллаҥатын физкультураҕа чутала Тимофей Большаков. Кыһалманно. Бастаачыта Өлүөхүмэттэн Александр Мишельников. Икки нуурдахтарынан итэҕэтиилээх түстэ, аттанан тутаттан сынньыгыраҕа сылаан хамматтан бастан түһүтүгэр уонна саха тигин оонньууларыгар республика спордун маастара Борис Индивушко Тыгын былырыыҥҥы отутус оонньууларын үрүҥ көмүс Быйыл тоҥхох биэс сылтан саҕалаан 31 оонньуу боотурары. Яков Дмитриев Ахсаан биир минутка эһиги олус кэтэһэр Николай Мамырнанов туһатыгар. Бүгүн оонньууларын үс төгүллээх үрүҥ көмүскүү туораан Манчаары Баһылай сүүрбэһис Саха Николай Матаннанов Тааттаҕа талымадьыта. Туран, туран, туран. Виталий, Виталий, Слава! Амма ап Кепка бар үһәңге. Амма Абаҕатыгар киинэ түспүт киһигэ ыйаммыт ааты булмадьытын. Ахсаан Акатыыска уохтан улахан хапсыыларыгар киирбииргэ Оонньоттон Николай Матаннанов чиэскэ талар чиэскэ маһы үһүс көхтөнүү. Хаалалаан үһүс түмэх түһүмэх Севере Николай Матаннанов! Борис Ильичков! Давай, давай! Переговоры, да. Let's. Быһаарылына да. Хайака биллэриэхэ ким кыайбытын маһа Блин, күрэхтэһии бүттэ мас. Блин, судьялар аҕыахтара уонна чемпионнар призердэрэ этиэхтэрэ диэн. Отут биирис ыытыллатылар Тыгын оонньууларын бүгүҥҥү бастакы күнүн үһүс көрүҥэ мас тардыһыыта түмүктэннэ. Дьэ билигин судьуйаларбыт хас биирдии очукуону ааҕаннар ким хаһыс миэстэни ылбытын быһаарыахтара уонна үс бастыҥ миэстэни ылбыттар анал мэдээллэринэн уонна анал бириистэринэн наҕарааланыахтара. Хассын 12 чааска Тыгын оонньууларын төрдүс көрүҥэр ох оҕунан ытыыга 100% баар буоларгытыгар ыҥырабыт. Хассын, сассын, сарсыарда сандал күнүм тахсыыта, салгын сиигэ көтүүтэ, субу-субу томторго түһүлгэбит тэриллибиттии, эһиэхэ дьиэрэйбит. Күлүү оонньуу дьиэрэйбит. Иннигинэн сассын сассын сассыарда баһаалыста Тыгын оонньууларын иккис күнүгэр кэлэргитигэр ыҥырабыт. Уруй айхан буолуохтун уохтаах магнитоларга. Маны таһынан Василий Бурцев диэн Хайты мухата күн аста. Маскажи. Оннааҕыта погодабыт мэйдээн тутуммар олох тоҥо ааллым, күүрэ ааллым. Буолуо диэн аалатаам. Погода баһарда да? А, погода баһарым бэйэва. Барыларыгар тэҥ условия диэби курдук да? Би таҥаспытын аҕалбатахпыт. Маара асырда. Дьигинэн билэр этибит этиги. Но не рассчитали. Дьэ ничего. Асыҥы күн. Борис Движков командата Евгений Удин чемпион мира. Пояснительная бригада надо көрөөчүлэргэ. Миэхэ миэ. Маска бутук буолуный. Маска Маарын ити үһүс төрдүс тугурукка туох хайаспыттара. Сыыһа оҥораспыттара тугу. Сыыһа курук бараабыт. Аны аны лүрүйдээн сүттэрэ Башиговтаах Зишков анна көстөөһөллөр бу. Антон хайыылар ити. Антон олартан биһэллэр. Башиков тыыннаах хаалар. Бу финалга тиийэр ба. Онно иккистээн киириннэр киириннэрээрилэр ити хайааттар аны. Быһалыы кыайыыны ити Зишковка биэрдилэр маарын кыйсыйтэрин. Оны пош күнәсте бетте. Маннык те. А текен кестен барандар илиите достула. Кирсибетлер. Марын уже кирсехтер эти. Чисто по-пацански. Чисто по-братски баарстылар. Кеме биз алы да? Бүтэн да, кеме битте. Дуо хаалан. Атай деше бу мыцылырылын быһылах. Чөк кутуягым бу. Утуя булахт. Влог. Эберебин да. Тере, таска түһэбит, түмүк этиэхпит. Бастакы күн түмүгүнэн бастакы иһэҕин де. Хайдах хайдах күн аастаный? Кылгастык. Ыарахан. Та бастаан табыллыбатаҕым хардары. Бэйэм результаттарым вообще хайабатым. Онтон кырдык долгуйан онтон хомулламмам маспар олох киисэхтаахпын диэн. Кураж хаптыҥ да? Аа, кураж хабан. Көрдүбүт. Уонна туох диэххэ эбий? Тутумуҥ отун үчүгэй көрдө дии да? Тутумҥар хастан ордун? Алта. Сиппэтим тук. Сөшө болуо диэн аабытым. Халтаран булан куттана бүтэр, охтаалыр диэн маны хаддар олей ага деп хаддар Былырыҥҥыгын эмиэ ханыан ылаҕын диэбит курдук да? Көрдө мэһэй буолаа деп төбөр. Ата мен бу кейиктен интервьюлары мэһэйдээбэт да? Ох да. Төбө төбө. Ата хорохтор хайдылар. Хайыгын токуйдугун, ылабын дуу, бапын дуу индиэҥин. Көрөр бу, кэлэр онно. Эйэхэ кыратыгы бэлэх бар. Айсен! Бу Айсен диэн Интек компания. Интек Мастардыга бастааккар, онно оннук Интек компанияттан сертификат беребит. Көр бу уолгут Целый иккитэ кондиционер ылбытым. Уже де. Аны сүүс тыһыынча кимиэхэ эрэ туруруҥ ба. Дьоҥҥор индия курдук. Интектер молодецтер. Многоборецтары хылая поддержкалыылар. Бастакы күммүт түмүктэннэ, ол курдук бастакы миэстэҕэ Херборис Движков 16 очколаах, уонна хаачыстыбаннан 16, 16 очколаах, иккис миэстэҕэ Вячеслав Дьяконов. Онтон үһүс миэстэҕэ Алексей Соколов иһэр 17 очколаах, уонна төрдүскэ Яков Дмитриев иһэр 19 очколаах, уонна бэһис миэстэҕэ Артем Дьяконов 20 очколаах. Вообще чугас сылдьаллар. Разница аттары аттары суох диэххэ сөп. Ити диэн олох кыра. Асын бу 16 участник буолара ону дакаастыы тоҕо тэбиллэ аллаххана 16 плюс буола аларда. Оччоҕо башараатан хаалан. Асын дьэ ох абытай ох ох быһаарар буоллаҕа дьэ эмиэ буолуохтааҕын курдук. Ассыҥҥы күнү бары долгуйа күүтэбит. Биэриибин көрбүккүтүгэр барҕа махтал буолуохтун. Ассыҥҥы күн өссө интэриэһинэй буолуо диэн эрэннэрэбин. Дьэ, саҥа диэри.